No te deseo que mal sexo signifique dolor físico en vez de aburrimiento. No te deseo que tu pareja solo cocine en barbacoas después de que tú pienses la lista de la compra. No te deseo que tus hermanas consideren que tu género está mejor preparado para cuidar de vuestros padres enfermos. No te deseo las pinzas, no te deseo el láser, no te deseo que la cera arranque trozos de tu cuerpo señalados como poco higiénicos. No te deseo 9 veces más fibromialgia, el doble de ansiedad, 11 veces más bulimia, 4 veces más síndrome de fatiga crónica. Y quién sabe cuántas más probabilidad de que los equipos médicos crean con científica certeza que exageras por histérico. No te deseo un 23% menos de sueldo. No te deseo aprender a desoírte para ser bueno. No te deseo el miedo a que otros ocupen tu cuerpo con su derecho al deseo. No te deseo espejos imposibles en los ojos cuando miran reflejos. Deseo que te enseñen también a ti a amarte y punto, a amar y punto, a escuchar y punto, a compartir y punto. Deseo que aprendas el lenguaje del miedo para sacártelo tú también del cuerpo. Deseo que entiendas que el aire que te quitan cuando la vida la precarizan, no lo ganas ocupando nuestros cuerpos, que no es esta la batalla, que no hay batalla, ni hay fieras a la entrada de la cueva, ni yo recolecto, ni tú cazas, que si el mundo nos tiene perplejos, dando vueltas tan rápido que nos caemos y te aferras a la certeza de este privilegio, que sepas que estás cayendo, que nosotras seguimos corriendo, corriendo para parar la abominable velocidad contra la vida, reivindicando el innegable permiso de ser enteras, de amar enteras, de caminar sin miedo por todas las aceras, de compartir los trabajos que la vida genera y dirigir la rabia de un mundo cambio y corto y olvido hacia lo alto, como quien teje redes en el aire, parando un suicidio colectivo. Gracias.